القانون هذا لازم يتبدل. علاش باش يتبدل؟ خطر المرأة التونسية اليوم ولات طموحة وعندها شغل، يعني أولوياتها تبدلوا وما عادش الزواج في سن مبكرة 18 سنة و 20 سنة و 30 سنة. اليوم المرأة التونسية تنجم تتزوج في 40 سنة و 50 سنة، لكن القانون ما يحرمنيش من الأمومة. Nous avons une demande qui est devenue quotidienne et ceci est dû à l'évolution de la société tunisienne. L'âge moyen au mariage maintenant en Tunisie pour les femmes, il est de 33 ans, bien plus élevé que l'âge du mariage moyen en Europe.